Dami ni debatana sumurung siyan saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Shalom amanginang shalom. Selamat Paskah. Tabi nami ma di hamu saluhut na nahinaholongan di bagasan Kristus Jesus di DP hamu maringanan marfuria marminggu sadarion. Selamat beribadah Paskah amanginang nunga talu hamatian nunga hehe tuhatta Jesus Kristus. Monang hita di bagasan tuhatai. Marulupuluk mahita mamuji dewata huhuk madok mauliate. Manotong martangiang pangodianon jala selamat beribadah bagi yang bisa beribadah di Paskah pertama ini amanginang. Tuhan memberkati. Jala dia manami nanami na subuh marminggu alanyakka sitaonon arsak dohtaka panggulmiton dingolu do akan ang maduan ang sudah gogo. Tangiang nami Tuhan tama na maroro tonti buna. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari di Minggu Paskah yang luar biasa hari ini kita mendengarkan firman Tuhan. Yesaya 25 ayat 6 sahatu ayat sia. Jadi padirion ni Jehovah Jebaut ma disaluhut bangso sada haroan di dolohon. Haroan natal mis, haroan sian tuak anggur naung leleng, sian si panganon na hojal, sian akka anggur na galia na pita. Dungi pasisyon nama di dolohon hire-hire, na hinup hupat tu saluhut akka bangso. Dohot pakukupi na hinukuphon tu saluhut akka parbegu. Boduton nama hamatian saliling-liling na jala apusan ni Tuhan Jehovah mailu-ilu sian bohi. Jala pada on nama haurahon ni bangsona di sadok tanoon. Ainung nga Jehovah madoki. Jadi dohonon ni halak ma di ari nasa sadai. Ida ma odo debatata na ita haposi. Na mangurupi hita. Di soddo Jehovah na ita haposi. Marulupuluk mahita jala marlas ni roha mida hatuonai. Demikian firman Tuhan. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus pesta Paskah, pesta las ni roha peska hatuaon. Hatuaon do hangongo ni Tuhatta Jesus Kristusi. Monang hita talu sibulis. Bapak Ibu Saudara-saudara, marlas ni roha matok kita marulupuluk jala marlas ni roha situtu mahita di minggu bolon sadarion. Alanyaha, nunga talu hamatian, nunga hehe Tuhatta Jesus Kristusi, jo hamatian di dia sorobbe. Turpuk sadarion, nanienet siya Yesaya 25 ayat 6 satu sia, martudu-tudu doon amanginang, tuhadirion ni Kristus Jesus Tuhatai, martudu-tudu doon tupak kokopon ni Jesus Kristus, nama kokop pita hazol maun, mate ibana, jala hehe sian hamatian. Jala takas do di sia manginang. Nunga talu hamatiani rodi saliling ni liling na. Ima uno nilas ni rohata. Siala nido ubahin na dido pesta Paskah adalah puncak dari segala pesta dalam perjalanan iman kita orang yang percaya kepada Kristus Yesus Tuhan kita. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Las nirohatta na ubolon di minggu sadarion mangihuton panidangyon ni si Yesaya na parjolo nunga dibodut hamatiani saliling-liling na. Namarsirang dohita siyan hamuliaw ni Kristus Jesus. Namarsirang dohita siyan hamuliaw ni debata ama ala niyaha, ala ni hajahaton, ala ni hadusota mamukka siyan jolma na parjolo sa tuhita sinuayngon. Alai moliante ma di debata, nama totong marasiniroha midahita, nasatia di padanna. Nunga ditaluhon, nunga dibodut be hamatiani saliling-liling na. Dang mangonai betuhita, ya, dang mangonai betuhita hamatiani. Dang mabiar behita midah hamatiani. Jaladang adong di bagasan hita biar songot panidangyon ni epistel Markusi gabi mabiar do akasisiani alani namasay. Amangin ang nunga dibodut hamatiani, nunga talu hamatiani. Atong bolo tu ngadong piak kepergumulan ni panggulmiton ni ngulu noeng dipikiri ho, adong masalah di keluarga, adong masalah pribadi, masalah hubungan dengan tetangga dan lain sebagainya, usaha
panen yang gagal. Amanginang gari hamatean nunga dibodut saliling nilingna. Lamma paru kilon sitonomi. Dang sadiai martibakon hamatean naikon ape tu hita hiang. Di baheni molo nunga dibodut hamatiani sitonomi pe boduton na do paru kilo mi pe pasal puom na do jupang hitama akasilas di roha di baheni patubu pakirimon na mangulu madihita pesta paskah sadarion gari hamatian nunga dibodut lamma akka paru kilon nang sitonomi amangina napaduahon amanami inanami na hinaholongan las nirohatta no balga ima Tuhani sadiri ma mengapusi ilu-ilu sian si malolongta. Tuhan menghapus air mata kita. Sedangkan kematian sudah dikalahkan, maka adalah sukacita bagi kita. Di baheni molotung marsako dari luilu honoai ngalanyak kasitaonon. Ingok ma, Tuhani sadiri ma na mengapusi ilu-ilu mi alani sitaonon mi. Tuhanima na mangapul roham. Haheheon ni Kristus Yesus. Kebangkitan Kristus Yesus menjadi puncak penghiburan bagi kita orang yang berdosa ini. Amin. Haheheon nai mangalehon apul-apul na sumurung tuhita. Ima nautibo silas nirohata merhite pesta Paskah. Napaduahon na mangihut amangenang. Silas nirohata ubahin nai komarlas niroha hita sadarion. Haurahoni aib tai telah dibuang jauh-jauh. Omada manginang surung-surung ni hita halak Kristen na borsea tu debata di bagasan Jesus Kristus. Aib kita ya molo didok haurahon ya. Aib kita berarti akka pangalau syota, akka haurangata, akka hajahatota. Nunga dibolokko ni jauh-jauh. Nunga dibolokko do, nunga dibonopon tu dasor ni lautan. Jala dangbe di paingot-ingot akka dosata. Amanami na namin na hinaholongan. Ima debata na tahaposi. Di bahini unang ganggu roham. Sedikit pun janganlah kita ragu akan kasih Tuhan kita. Dia setia terhadap janjinya. Dan oleh karena kesetiaannya kepada janjinya, Yesus dibangkitkan dari kematian. Amanginang imanama debata natahaposii. Atong ima silas nirohatta sadarion ubay natahalasson aribulunot. Amanami na namin na hinaholongan. Marhite pesta Paskah sadarion dispaingot mahita asa totong patuduhon silas nirohatay di pardalanan ni nguluta si ganupari. Tarapul maho amang tarapul maho inang marhiti haheyon ni Kristuson ay hohiado ikob mangadupi hamadiani. Alay nunga diboddo di saluhut na. Di baheni ahapin ay ngakap persoalanmu tuhatama na mangapuli. Haheyon neima mangalehon pos ni roha dihida. Haheyon ni Kristus Yesus ima pahoton holong ni roha nang ditonga-tonga ni keluarga. Ay hahurangat ku songon ama, hahuranganmu songon ina, nunga dibolokko debata di bagasan haheheon ni Tuhatta Jesus Kristus si balue. Atong amanginang, buwan mabarita silas ni rohay. Las ni rohatta sadarion, marhite parsaurata di tonga ni huriay, baritahon ma tu nahumaliangmu, pabuwa ma tu sadok jolma, pabuwa ma tu sadok nahumaliang, nunga tarbodut hamatiani, di bahenipe paru kilotaipe, di taluhod do di bagasan haheheon ni Kristus Yesus Tuhatay. Selamat mensyukuri kasih Tuhan dalam Paskah hari ini amanginang. Martua doa kana tumangihon hata ni debata jala nau pepesa. Di parbadiai debata si pardami mahamuga disundengan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ya soha surahan sahat rodi haroro ni Tuhata Jesus Kristus si paluay. Amen.